Ҽаанбзиала, ателехәаԥшцәа! Аԥсны ажьырныҳәа 16-нӡа аԥсшьара мшқәа неирылаҳәоуп. Изеиԥшроузеи аҳҭнықалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи ргәалаҟазаара? Ишԥархырго арҭ амшқәа? Абарҭқәа реилкаара ҳҽазаҳшәоит ҳанҵамҭаҿы. Ашықәс ҿыц ари анашанеи агәазыҳәарақәа рынаӡареи агәыӷра ҿыцқәеи зцу ныҳәоуп. Иара гәыхыҭхыҭла иазыԥшу рацәаҩуп. Аԥсны аԥсаӡ хадахьы ашьыжь инаркны ауааԥсыра ааира иалагоит, џьоукы рҩызцәа ирыцны, џьоукы ҭаацәаныла. Есышықәса изаҳҵац еиԥш, ишақәнаго еиԥш, аԥсуа ишиԥоу еиԥш, ашықәс ҳаԥылеит аҩны, ақыҭаҿы хәа сынхоит. Аԥсаӡ ахадахь арахь ҳмааӡеит ауха. Иахьа ҳааит абра ҳнаԥшы-ааԥшырҭ ҳәа. Ашықәс ҿыц ҳазҭалаз Аԥсны жәлар зегьы ргәы ишаатәо еиԥш Анцәа еиқәиршәаат. Ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа зегьы ргәы бзиа, рхы бзиа, ҽаанԥшӡала Анцәа шәнишьҭаат. Зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ҳгәалаҟазаара бзиоуп, ҽааны уажәааны бзиарақәа Анцәа иааиҵаат. Хәыҷи дуи зегьы ргәалаҟазаара еиҳагьы еиӷьнатәуеит амш бзиа. Ашықәс ҿыц азы сара исҭахуп, адунеи зегь лашарц, агәырӷьара шәзарц, ииасыз ашықәс абзиара заҳәарц, еицаҳҳәап зегьы ари ашәа. Аҳҭнықалақь аҿы аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз иаҳԥылаз, ишаԥу еиԥш еидныҳәалон, иҟарҵон азеиӷьшьарақәа. Ҽаанбзиала ашықәс ҳазҭалаз зегьы агәырӷьарақәа, аччарақәа аанагаат, ацәгьа-мыцәгьа ҳәа акрыҟазар зегьы наҟ иаҳхысыз иаганы, зегьы шәыдысныҳәалоит Аԥсны иқәынхо зегьы ажәлар, адунеи ахьынӡанаӡааӡо аибашьра Анцәа иҟаумҵан, агәабзиара агәамчқәа ҳзаанагаат. Гәык-ԥсыкала ҳажәлар, ҳахьынхо аԥсацәа, ирымазааз зегь раԥхьа иргыланы агәабзиара, агәҭынчра, ақәҿиарақәа аҿар ирыман, досу ирҭаху наӡо Анцәа иҟаиҵааит, аманшәалара ҟалааит. Аҵаа бабаду дызҭааз ахәыҷқәа ракәзар, ргәахәтәы шынаӡаз еиҭарҳәоит. Аҵаа бабаду дбызнеима? Аиеи, аҵаа бабаду есымша иаҳҳәо зегьы-зегьы еиҵоит, аподаркақәа ҳзааигоит. Бгәазыҳәара наигӡама? Аиеи, аконфеҭқәа, аигрушкақәа ҳзааигоит, амикрофонқәа ҳзааигоит. Асҭыԥҳа дицызма? Мап. Ихала даҟазма? Аиеи. Дабанхо аҵаа бабаду, ибдыруазар? Исыздырӡом. Ашықәс ҿыц азтәи аԥсшьара мшқәа Аԥсны ирхыргарц еиҳаракгьы Урыстәылантәи иаауеит хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Дара ныҭгыла-ааҭгыло аҭыԥ ԥшӡарақәа ирыхәаԥшуеит, аҳауа зҩыдара ргәарԥханы аамҭа рхыргоит. Очень потрясены красотой. У нас снег лежит, а у вас солнышко. Откуда вы к нам приехали? Белгород. Вообще очень счастливы. Встретили впервые, посетили вашу страну именно в Новый год, ваше застолье. Вообще потрясены просто гостеприимством. Шикарный стол. Вообще позитив сплошной, танцы, местный колорит, вообще восхитительно. Я 50 лет спустя увидела море. В детстве видела, 50 лет спустя попала в сказку, просто в сказку. Из снега в такую красоту. В Абхазию приехали вчера, 1 января. Вот, Новый год встречали в Краснодаре. Ну и балуемся вашим солнышком. Мы ездим сюда уже с 2013 года. Каждый Новый год мы стараемся отмечать не в своём городе. В этот раз решили в вашей стране. У нас дождь. Здесь, конечно, море, солнце. Ещё бы вот на всё время вот было бы такое бы солнышко. Так мы вот первый раз приехали. Из Самары? Вот мы с семьёй, да. Тоже приехали 31 числа с Калининградской области, вот, с Балтийска сюда первый раз. Мы сейчас собираемся в Морпорт, в кафе, вот, отведаем кухню и планируем посетить набережную, потом парк посмотреть, ну, погулять. Здесь у нас сегодня весь день как бы выделен именно на Сухум. И каждый день, ну, распределили там Афон, Сухум, Гагра. Аҟәа аԥшаҳәаҿы идыршуа зегьы еицырдыруа акаҳуажәразы агәаранқәа шьақәгылеит. Харантәи иааз Брехаловка аӡбахә раҳахьеит. Приехали с Волгограда специально попробовать именно кофе на песке. Про Брехаловку как раз и слышали. Слышали, да. Нам порекомендовали обязательно в этом месте побывать. Новогодние праздники в каком режиме работаете? Супер. Без выходные, девушка. Акультуратә хҭысқәа рыбзиабаҩцәа рзы атеатрқәа рҿы ақәыргыламҭақәа ыҟоуп. Убас Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны ажьырныҳәа 2-и 3-и рзы Островски иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль «Асҭыԥҳа» ахәыҷқәа иддырбоит. Ажьырныҳәа 8 рзы иҟалоит Қьырса иазку даҽа қәыргыламҭак. Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы ажьырныҳәа 2-и 3-и рзы ахәыҷқәагьы урҭ рҭаацәагьы зхәаԥшыша аспектакль «Путешествие в Новый год» иаамҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.